Esta meditación confirma lo que siempre has intuido. Sentirás la motivación al confirmar hechos. Te recomendamos hacer que valga la pena y dejes huella trascendental y por lo menos ser recordado por eso. Así que medita para encontrar la inspiración y busca la forma más original, violenta y catastrófica de dejar este plano y de dejar tu cuerpo totalmente humillado para satisfacción del morbo más audaz. Comenzamos. Nada ni nadie vale la pena. Todos se irán. No existe realmente el equilibrio. No es cierto que lo que das regresa. La empatía no es real, pues siempre fui objeto de burlas. Siempre fui incomprendido. Nadie me reconoció nunca. Nunca tuve una guía. Siempre me sentí perdido. Nunca tuve un lugar seguro. Siempre padecí hambre y siempre peleé para sustentarme a medias. Cuando comprendí por qué era golpeado de niño, fue más abrumador saberlo. No conozco la esperanza. Mi anhelo es el olvido. A veces deseo algo solo para ver cómo fue negado. Perdí todo cuando vi a otras personas tenerlo todo. Nunca supe mi origen verdadero. Jugaba con cochinillas. Conocí mi escape en la música. Hoy produce melancolía. Mi berrinche más grande fue que eras inalcanzable y aún me dueles más que todo. A veces siento injusto estar aquí. Solo quería comer. A veces quise creer en mí y todos me jalaron. Les creí. Y hoy es tarde, ya no tengo fuerzas. No sé estar afuera, pero me sofoca estar adentro. Me siento sucio. Me expreso arrebatado y a veces temblando. Siento que el amparo está en la muerte. Solo recuerdo despertar en el abuso. Y me quemaba. Saber hoy que siempre hay alguien me pone triste. Solo desnudo me siento cómodo. Cuando corro siempre grito emocionado. Inevitablemente me veo de niño en perspectiva, ya no llorando en los golpes, solo mirando al vacío. Comprendí las funciones de mi cuerpo. Hasta hace poco. Me duele ser tan solo un ejemplo de tristeza. Conozco el llanto viniendo de la nada, espontáneo, y conozco el amaestreamiento. Nada ni nadie vale la pena. Todos se irán. No existe realmente el equilibrio. No es cierto que lo que das regresa. La empatía no es real, pues siempre fui objeto de burlas. Siempre fui incomprendido. Nadie me reconoció nunca.
nunca tuve una guía. Siempre me sentí perdido. Nunca tuve un lugar seguro. Siempre padecí hambre y siempre peleé para sustentarme a medias. Cuando comprendí por qué era golpeado de niño, fue más abrumador saberlo. No conozco la esperanza. Mi anhelo es el olvido. A veces deseo algo solo para ver cómo fue negado. Perdí todo cuando vi a otras personas tenerlo todo. Nunca supe mi origen verdadero. Jugaba con cochinillas. Conocí mi escape en la música. Hoy me produce melancolía. Mi berrinche más grande fue que eras inalcanzable y aún me dueles más que todo. A veces siento injusto estar aquí. Solo quería comer. A veces quise creer en mí y todos me jalaron. Les creí y hoy es tarde. Ya no tengo fuerzas. No sé estar afuera, pero me sofoca estar adentro. Me siento sucio. Me expreso arrebatado y a veces temblando. Siento que el amparo está en la muerte. Solo recuerdo despertar en el abuso y me quemaba. Saber hoy que siempre hay alguien me pone triste. Solo desnudo me siento cómodo. Cuando corro siempre grito emocionado. Inevitablemente me veo de niño en perspectiva, ya no llorando en los golpes, solo mirando al vacío. Comprendí las funciones de mi cuerpo hasta hace poco. Me duele ser tan solo un ejemplo de tristeza. Conozco el llanto viniendo de la nada, espontáneo, y conozco el amaestreamiento. Nada ni nadie vale la pena. Todos se irán. No existe realmente el equilibrio. No es cierto que lo que das regresa. La empatía no es real, pues siempre fui objeto de burlas. Siempre fui incomprendido. Nadie me reconoció nunca. Nunca tuve una guía. Siempre me sentí perdido. Nunca tuve un lugar seguro. Siempre padecí hambre y siempre peleé para sustentarme a medias. Cuando comprendí por qué era golpeado de niño, fue más abrumador saberlo. No conozco la esperanza. Mi anhelo es el olvido. A veces deseo algo solo para ver cómo fue negado. Perdí todo cuando vi a otras personas tenerlo todo. Nunca supe mi origen verdadero. Jugaba con cochinillas. Conocí mi escape en la música. Hoy me produce melancolía. Mi berrinche más grande fue que eras inalcanzable y aún me duele.
eres más que todo. A veces siento injusto estar aquí. Solo quería comer. A veces quise creer en mí y todos me jalaron. Les creí y hoy es tarde. Ya no tengo fuerzas. No sé estar afuera, pero me sofoca estar adentro. Me siento sucio. Me expreso arrebatado y a veces temblando. Siento que el amparo está en la muerte. Solo recuerdo despertar en el abuso y me quemaba. Saber hoy que siempre hay alguien me pone triste. Solo desnudo me siento cómodo. Cuando corro siempre grito emocionado. Inevitablemente me veo de niño en perspectiva, ya no llorando en los golpes, solo mirando al vacío. Comprendí las funciones de mi cuerpo hasta hace poco. Me duele ser tan solo un ejemplo de tristeza. Conozco el llanto viniendo de la nada, espontáneo, y conozco el amaestreamiento. Nada ni nadie vale la pena. Todos se irán. No existe realmente el equilibrio. No es cierto que lo que das regresa. La empatía no es real, pues siempre fui objeto de burlas. Siempre fui incomprendido. Nadie me reconoció nunca. Nunca tuve una guía. Siempre me sentí perdido. Nunca tuve un lugar seguro. Siempre padecí hambre y siempre peleé para sustentarme a medias. Cuando comprendí por qué era golpeado de niño, fue más abrumador saberlo. No conozco la esperanza. Mi anhelo es el olvido. A veces deseo algo solo para ver cómo fue negado. Perdí todo cuando vi a otras personas tenerlo todo. Nunca supe mi origen verdadero. Jugaba con cochinillas. Conocí mi escape en la música. Hoy me produce melancolía. Mi berrinche más grande fue que eras inalcanzable y aún me dueles más que todo. A veces siento injusto estar aquí. Solo quería comer. A veces quise creer en mí y todos me jalaron. Les creí y hoy es tarde. Ya no tengo fuerzas. No sé estar afuera, pero me sofoca estar adentro. Me siento sucio. Me expreso arrebatado y a veces temblando. Siento que el amparo está en la muerte. Solo recuerdo despertar en el abuso y me quemaba. Saber hoy que siempre hay alguien me pone triste. Solo desnudo me siento cómodo. Cuando corro siempre grito emocionado. Inevitablemente me veo de niño en perspectiva, ya no llorando en los golpes, solo mirando al vacío. Comprendí las funciones de mi cuerpo hasta hace poco. Me
duele ser tan solo un ejemplo de tristeza. Conozco el llanto viniendo de la nada, espontáneo, y conozco el amaestreamiento. Nada ni nadie vale la pena. Todos se irán. No existe realmente el equilibrio. No es cierto que lo que das regresa. La empatía no es real, pues siempre fui objeto de burlas. Siempre fui incomprendido. Nadie me reconoció nunca. Nunca tuve una guía. Siempre me sentí perdido. Nunca tuve un lugar seguro. Siempre padecí hambre y siempre peleé para sustentarme a medias. Cuando comprendí por qué era golpeado de niño, fue más abrumador saberlo. No conozco la esperanza. Mi anhelo es el olvido. A veces deseo algo solo para ver cómo fue negado. Perdí todo cuando vi a otras personas tenerlo todo. Nunca supe mi origen verdadero. Jugaba con cochinillas. Conocí mi escape en la música. Hoy me produce melancolía. Mi berrinche más grande fue que eras inalcanzable y aún me dueles más que todo. A veces siento injusto estar aquí. Solo quería comer. A veces quise creer en mí y todos me jalaron. Les creí. Y hoy es tarde, ya no tengo fuerzas. No sé estar afuera, pero me sofoca estar adentro. Me siento sucio. Me expreso arrebatado y a veces temblando. Siento que el amparo está en la muerte. Solo recuerdo despertar en el abuso. Y me quemaba. Saber hoy que siempre hay alguien me pone triste. Solo desnudo me siento cómodo. Cuando corro siempre grito emocionado. Inevitablemente me veo de niño en perspectiva, ya no llorando en los golpes, solo mirando al vacío. Comprendí las funciones de mi cuerpo. Hasta hace poco. Me duele ser tan solo un ejemplo de tristeza. Conozco el llanto viniendo de la nada, espontáneo, y conozco el amaestreamiento. Nada ni nadie vale la pena. Todos se irán. No existe realmente el equilibrio. No es cierto que lo que das regresa. La empatía no es real, pues siempre fui objeto de burlas. Siempre fui incomprendido. Nadie me reconoció nunca. Nunca tuve una guía. Siempre me sentí perdido. Nunca tuve un lugar seguro. Siempre padecí hambre y siempre peleé para sustentarme a medias. Cuando comprendí
por qué era golpeado de niño, fue más abrumador saberlo. No conozco la esperanza. Mi anhelo es el olvido. A veces deseo algo solo para ver cómo fue negado. Perdí todo cuando vi a otras personas tenerlo todo. Nunca supe mi origen verdadero. Jugaba con cochinillas. Conocí mi escape en la música. Hoy me produce melancolía. Mi berrinche más grande fue que eras inalcanzable y aún me dueles más que todo. A veces siento injusto estar aquí. Solo quería comer. A veces quise creer en mí y todos me jalaron. Les creí. Y hoy es tarde, ya no tengo fuerzas. No sé estar afuera, pero me sofoca estar adentro. Me siento sucio, me expreso arrebatado y a veces temblando. Siento que el amparo está en la muerte. Solo recuerdo despertar en el abuso. Y me quemaba. Saber hoy que siempre hay alguien me pone triste. Solo desnudo me siento cómodo. Cuando corro siempre grito emocionado. Inevitablemente me veo de niño en perspectiva, ya no llorando en los golpes, solo mirando al vacío. Comprendí las funciones de mi cuerpo. Hasta hace poco. Me duele ser tan solo un ejemplo de tristeza. Conozco el llanto viniendo de la nada, espontáneo, y conozco el amaestreamiento. Nada ni nadie vale la pena. Todos se irán. No existe realmente el equilibrio. No es cierto que lo que das regresa. La empatía no es real, pues siempre fui objeto de burlas. Siempre fui incomprendido. Nadie me reconoció nunca. Nunca tuve una guía. Siempre me sentí perdido. Nunca tuve un lugar seguro. Siempre padecí hambre y siempre peleé para sustentarme a medias. Cuando comprendí por qué era golpeado de niño, fue más abrumador saberlo. No conozco la esperanza. Mi anhelo es el olvido. A veces deseo algo solo para ver cómo fue negado. Perdí todo cuando vi a otras personas tenerlo todo. Nunca supe mi origen verdadero. Jugaba con cochinillas. Conocí mi escape en la música. Hoy me produce melancolía. Mi berrinche más grande fue que eras inalcanzable y aún me dueles más que todo. A veces siento injusto estar aquí. Solo quería comer. A veces quise creer en mí y todos me jalaron. Les creí. Y hoy es tarde. Ya no tengo fuerzas.
No sé estar afuera, pero me sofoca estar adentro. Me siento sucio. Me expreso arrebatado y a veces temblando. Siento que el amparo está en la muerte. Solo recuerdo despertar en el abuso y me quemaba. Saber hoy que siempre hay alguien me pone triste. Solo desnudo me siento cómodo. Cuando corro siempre grito emocionado. Inevitablemente me veo de niño en perspectiva, ya no llorando en los golpes, solo mirando al vacío. Comprendí las funciones de mi cuerpo hasta hace poco. Me duele ser tan solo un ejemplo de tristeza. Conozco el llanto viniendo de la nada, espontáneo, y conozco el amaestreamiento. Nada ni nadie vale la pena. Todos se irán. No existe realmente el equilibrio. No es cierto que lo que das regresa. La empatía no es real, pues siempre fui objeto de burlas. Siempre fui incomprendido. Nadie me reconoció nunca. Nunca tuve una guía. Siempre me sentí perdido. Nunca tuve un lugar seguro. Siempre padecí hambre y siempre peleé para sustentarme a medias. Cuando comprendí por qué era golpeado de niño, fue más abrumador saberlo. No conozco la esperanza. Mi anhelo es el olvido. A veces deseo algo solo para ver cómo fue negado. Perdí todo cuando vi a otras personas tenerlo todo. Nunca supe mi origen verdadero. Jugaba con cochinillas. Conocí mi escape en la música. Hoy me produce melancolía. Mi berrinche más grande fue que eras inalcanzable. Y aún me dueles más que todo. A veces siento injusto estar aquí. Solo quería comer. A veces quise creer en mí y todos me jalaron. Les creí y hoy es tarde. Ya no tengo fuerzas. No sé estar afuera, pero me sofoca estar adentro. Me siento sucio. Me expreso arrebatado y a veces temblando. Siento que el amparo está en la muerte. Solo recuerdo despertar en el abuso y me quemaba. Saber hoy que siempre hay alguien me pone triste. Solo desnudo me siento cómodo. Cuando corro siempre grito emocionado. Inevitablemente me veo de niño en perspectiva, ya no llorando en los golpes, solo mirando al vacío. Comprendí las funciones de mi cuerpo hasta hace poco. Me duele ser tan solo un ejemplo de tristeza. Conozco el llanto viniendo de la nada, espontáneo, y conozco el amaestreamiento. Nada ni nadie vale la pena. Todos
todos se irán. No existe realmente el equilibrio. No es cierto que lo que das regresa. La empatía no es real, pues siempre fui objeto de burlas. Siempre fui incomprendido. Nadie me reconoció nunca. Nunca tuve una guía. Siempre me sentí perdido. Nunca tuve un lugar seguro. Siempre padecí hambre y siempre peleé para sustentarme a medias. Cuando comprendí por qué era golpeado de niño, fue más abrumador saberlo. No conozco la esperanza. Mi anhelo es el olvido. A veces deseo algo solo para ver cómo fue negado. Perdí todo cuando vi a otras personas tenerlo todo. Nunca supe mi origen verdadero. Jugaba con cochinillas. Conocí mi escape en la música. Hoy me produce melancolía. Mi berrinche más grande fue que eras inalcanzable y aún me dueles más que todo. A veces siento injusto estar aquí. Solo quería comer. A veces quise creer en mí y todos me jalaron. Les creí. Y hoy es tarde, ya no tengo fuerzas. No sé estar afuera, pero me sofoca estar adentro. Me siento sucio, me expreso arrebatado y a veces temblando. Siento que el amparo está en la muerte. Solo recuerdo despertar en el abuso y me quemaba. Saber hoy que siempre hay alguien me pone triste. Solo desnudo me siento cómodo. Cuando corro siempre grito emocionado. Inevitablemente me veo de niño en perspectiva, ya no llorando en los golpes, solo mirando al vacío. Comprendí las funciones de mi cuerpo hasta hace poco. Me duele ser tan solo un ejemplo de tristeza. Conozco el llanto viniendo de la nada, espontáneo, y conozco el amaestreamiento. Nada ni nadie vale la pena. Todos se irán. No existe realmente el equilibrio. No es cierto que lo que das regresa. La empatía no es real, pues siempre fui objeto de burlas. Siempre fui incomprendido. Nadie me reconoció nunca. Nunca tuve una guía. Siempre me sentí perdido. Nunca tuve un lugar seguro. Siempre padecí hambre y siempre peleé para sustentarme a medias. Cuando comprendí por qué era golpeado de niño, fue más abrumador saberlo. No conozco la esperanza. Mi anhelo es el olvido. A veces deseo algo solo para ver cómo fue negado.
perdí todo cuando vi a otras personas tenerlo todo. Nunca supe mi origen verdadero. Jugaba con cochinillas. Conocí mi escape en la música. Hoy me produce melancolía. Mi berrinche más grande fue que eras inalcanzable y aún me dueles más que todo. A veces siento injusto estar aquí. Solo quería comer. A veces quise creer en mí y todos me jalaron. Les creí y hoy es tarde. Ya no tengo fuerzas. No sé estar afuera, pero me sofoca estar adentro. Me siento sucio. Me expreso arrebatado y a veces temblando. Siento que el amparo está en la muerte. Solo recuerdo despertar en el abuso y me quemaba. Saber hoy que siempre hay alguien me pone triste. Solo desnudo me siento cómodo. Cuando corro siempre grito emocionado. Inevitablemente me veo de niño en perspectiva, ya no llorando en los golpes, solo mirando al vacío. Comprendí las funciones de mi cuerpo hasta hace poco. Me duele ser tan solo un ejemplo de tristeza. Conozco el llanto viniendo de la nada, espontáneo, y conozco el amaestreamiento. Nada ni nadie vale la pena. Todos se irán. No existe realmente el equilibrio. No es cierto que lo que das regresa. La empatía no es real, pues siempre fui objeto de burlas. Siempre fui incomprendido. Nadie me reconoció nunca. Nunca tuve una guía. Siempre me sentí perdido. Nunca tuve un lugar seguro. Siempre padecí hambre y siempre peleé para sustentarme a medias. Cuando comprendí por qué era golpeado de niño, fue más abrumador saberlo. No conozco la esperanza. Mi anhelo es el olvido. A veces deseo algo solo para ver cómo fue negado. Perdí todo cuando vi a otras personas tenerlo todo. Nunca supe mi origen verdadero. Jugaba con cochinillas. Conocí mi escape en la música. Hoy me produce melancolía. Mi berrinche más grande fue que eras inalcanzable. Y aún me dueles más que todo. A veces siento injusto estar aquí. Solo quería comer. A veces quise creer en mí y todos me jalaron. Les creí y hoy es tarde. Ya no tengo fuerzas. No sé estar afuera, pero me sofoca estar adentro. Me siento sucio. Me expreso arrebatado y a veces temblando. Siento que el amparo está en la muerte. Solo recuerdo despertar en el abuso
y me quemaba. Saber hoy que siempre hay alguien me pone triste. Solo, desnudo, me siento cómodo. Cuando corro siempre grito emocionado. Inevitablemente me veo de niño en perspectiva, ya no llorando en los golpes, solo mirando al vacío. Comprendí las funciones de mi cuerpo hasta hace poco. Me duele ser tan solo un ejemplo de tristeza. Conozco el llanto viniendo de la nada, espontáneo, y conozco el amaestreamiento. Nada ni nadie vale la pena. Todos se irán. No existe realmente el equilibrio. No es cierto que lo que das regresa. La empatía no es real, pues siempre fui objeto de burlas. Siempre fui incomprendido. Nadie me reconoció nunca. Nunca tuve una guía. Siempre me sentí perdido. Nunca tuve un lugar seguro. Siempre padecí hambre y siempre peleé para sustentarme a medias. Cuando comprendí por qué era golpeado de niño, fue más abrumador saberlo. No conozco la esperanza. Mi anhelo es el olvido. A veces deseo algo solo para ver cómo fue negado. Perdí todo cuando vi a otras personas tenerlo todo. Nunca supe mi origen verdadero. Jugaba con cochinillas. Conocí mi escape en la música. Hoy produce melancolía. Mi berrinche más grande fue que eras inalcanzable y aún me dueles más que todo. A veces siento injusto estar aquí. Solo quería comer. A veces quise creer en mí y todos me jalaron. Les creí. Y hoy es tarde, ya no tengo fuerzas. No sé estar afuera, pero me sofoca estar adentro. Me siento sucio, me expreso arrebatado y a veces temblando. Siento que el amparo está en la muerte. Solo recuerdo despertar en el abuso. Y me quemaba. Saber hoy que siempre hay alguien me pone triste. Solo, desnudo, me siento cómodo. Cuando corro siempre grito emocionado. Inevitablemente me veo de niño en perspectiva, ya no llorando en los golpes, solo mirando al vacío. Comprendí las funciones de mi cuerpo hasta hace poco. Me duele ser tan solo un ejemplo de tristeza. Conozco el llanto viniendo de la nada, espontáneo, y conozco el amaestreamiento.